sering kecapean dan mudah lemas karena asma dan penyakit paru lainnya. Aku tuh punya masalah di pernafasan, jadi gampang lemas kalau kecapean dan gak bisa olahraga yang berat-berat. Alhamdulillah, aku dikasih Bronchaps sama teman dan ternyata kondisi aku membaik. Aku jadi gak gampang lemes lagi. Ternyata Bronchaps mengandung ekstrak air tumbuhan Sclerodendron indicum aktif sebagai anti-HIV in vitro yang bisa membantu mengobati berbagai penyakit yang berhubungan dengan saluran napas. Bersyukur banget bisa ketemu sama produk Bronchaps. Sekarang aku lebih bisa olahraga tanpa khawatir kecapean. Diorder yuk, mumpung lagi ada promo. Ambil promonya sekarang.